Allora, buon anno 2010 da Chicago, saluti a tutti, saluti a tutti Buon anno, buon anno, buon anno, buon anno Buon anno Buon anno Buon anno, saluti a tutti da Chicago, buon anno Buon anno, via Buon anno Speriamo che un romano è 10, può portare a salute A salute, io voglio a salute Buon anno Buon anno Da Chicago, buon anno a tutti Franco, buon anno, saluto a tutti Ciro, buon anno a tutti Buon anno, buon anno Buon anno, buon anno, buon anno Buon anno Ehi, saluto da mannare all'età, le mone, via Saluto a mia figlia Eh, sì Grande salute a tutti i bagnaresi che sono nel mondo Buon anno a tutti in Italia Buon anno all'Italia e un bacione Buon anno all'Italia, ci porta tanta salute Buon anno a tutti in Italia Buon anno Buon anno Buon anno